Pewien król miał córkę nadzwyczajnej urody, ale tak dumną i zarozumiałą, że żaden konkurent nie trafiał jej do gustu. Odpalała jednego po drugim i jeszcze kpiła sobie z każdego. Pewnego razu kazał król urządzić wielki festyn i zaprosił na tę uroczystość z bliska i z daleka mężczyzn pragnących się ożenić. Zostali oni uporządkowani według godności i stanu. Naprzód stali królowie, potem książęta, hrabiowie, rycerze, a w końcu szlachta. Teraz wzdłuż tych szeregów poprowadzono córę królewską, ale każdemu miała coś do zarzucenia. O jednym rycerzu ozwała się w ten sposób. Ten za gruby troszeczkę, przypomina mi beczkę. Drugi wydał jej się za długi. Długi chwiejnym bywa, za często się kiwa. Trzeci był za krótki. Krótki, a gruby nie doda chluby. Czwarty za blady. Temu do śmierci brak tylko ćwierci. Piąty za czerwony. Ten czerwoniutki jak krasnoludki. Szósty był nie dość prosty. Ach, jakże krzywy, kosztur prawdziwy. I tak każdemu miała coś do zarzucenia. Nade wszystko jednak żartowała sobie z pewnego króla, który stał na samym przodzie i miał podbródek nieco zbyt wydatny. Ach, zawołała, u tego broda ma czub jak drozda dziób. Ucieszne to porównanie obiegło wszystkich dookoła i odtąd z owym królem zrósł się przydomek Drozdobrody. Ale stary król, spostrzegłszy, że córka wszystkich sobie lekceważy i że wszystkich zebranych tam konkurentów jawnie szydzi, wpadł w złość i poprzysiągł, że wyda ją za pierwszego lepszego żebraka, który stanie przed jego drzwiami. W kilka dni potem zaczął pewien muzykant śpiewać pod oknami, żeby sobie zarobić na kawałek chleba. Gdy król go usłyszał, rzecze: wprowadźcie go tutaj. Grajek wszedł w swoim brudnym ubraniu, zaśpiewał przed królem i jego córką i poprosił o skromny datek. A na to król: twój śpiew bardzo mi się podobał i to tak dalece, że chcę ci dać swoją córkę za żonę. Królewna przestraszyła się, ale król oświadczył: przysiągłem wydać cię za pierwszego żebraka, który zwróci się do mnie o jałmużnę i słowa mego dotrzymam. Nie pomogły żadne wykręty. Sprowadzono księdza i królewna musiała niezwłocznie wziąć ślub z grajkiem. Gdy się dostało, król rzekł: teraz nie wypada, żebyś ty, jako żona żebraka, pozostawała nadal w moim pałacu. Możesz więc sobie odejść ze swoim mężem. Grajek wyprowadził ją z pałacu pod rękę i musiała z nim odejść piechotą. Gdy przybyli do wielkiego lasu, pani Grajkowa zapytała: czyjaż to puszcza tak pełna kras? Drozdobrodego króla to las. Nie było gardzić, byłby twój. Ach, Boże mój! O, jak wspaniałe miałabym gody, gdyby był moim król Drozdobrody. Czy jesteście ciekawi, co wydarzy się dalej? Jeśli tak, to serdecznie zachęcam do sięgnięcia po baśń braci Grimm pod tytułem Król Drozdobrody. Pa, pa!